ntare gushikisana kanya atari muri cha chumba data chama futi ngo ni chumba cha maombi kandi chumba cha mafuti cyese cha maombi gute rero kwa chumba cha maombi yoba yabajanye gute uyo muntu yobaje kumutora ntare yobaciye hehe kandi hugaye nico gitanda kuvuga ati rebire ni bya wongo ile maombi ayakuwa aravuga ati yuko mutama banderasi mukuno kwezi utiyihanuye vuga ati ndarekuye vyose ndahebye uzoba paralize uzogwara hamufuka imbere y'Imana vuga ati Mana we Ela bakunzi banyishe media kuri microphone mukona nice the suta behind camera tumwe na Alexi umutipe mwiza mu handsome boy. So guys ndaje makuru nimona nagize so aho umuntu yaturegeza hivyo ariko nakababaro hari ibintu narose numvise makuru yatumye mimbabaza ariko navuga ati yuko sinoreka kuba nabihejeje aho nyene reka ngende aho ukuru kwari havuye kujya mama mwambonye watukuri hegano yakibonye ubu undinda ndi kwa mutama wacu mutama banderasi gatore tuvugane nawe tumwakire byabaye mwabibonye nibiriko biraba mwavyumvise so mzee wetu assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ariko rero mwe muje kumagarika amasaha yo gusenga data nikwara niriwe mu bintu mu mirima nandi hoho burya amasaha yo gusenga yarageze ariko raba muce muza kumagarika abandi bako barasenga nk'ubu muje kuvuzana ibyo bikoro kamera byanyu n'ibyo bimikoro ngo muriko turagira ibiganiro ariko mumenye yuko buye kiza imbere y'ibindi byose ari sengesho imbere yuko tukora ibi byose wa wabisengeye yego namwe batubaye muna none tudasenze twoge toja hehe rega twese Imana niyo dushira imbere je niyo ndiko ndavura umuntu burya ntanguza Imana imbere siwezi nikaanza mtu bila sijasema bismillah urumva siwezi nikaanza mtu bila namwombea dua nasema Mungu nisaidie yani kuko tuzi ko Imana ariyo yaremye ibiti byose ibi byasi byose tubona ibi byose ibyo byose ubona Imana niyo yabiremye sawa rero Imana naje twabira kabanga kandi yabiremye nziko nivyo tuzorya kugira ngo dukire ingwara zimwe nivyo tuzorya kugira ngo ingwara zimwe zikire burundu rumva twe turakora sisi ni ya sababu mponaji ni Mungu ndio nakwambia kama tunapaswa tumkubali Mungu na tumwamini inshallah lakini sasa mimi na leo nimekuja nubone ngoma nangaza amaso nguma ndabo tuntu niko atafuta mzee mjama hapa na mugeni obufise mtama na nje nibona nje kuraba bakubwiye ko ngira ndongore ninde gutumira uko je cyangwa ndongore umugeni wewe watahuye nabi yani nta mushitsi ufise umushitsi je nta bashitsi mfise je mu Ramazani ku murango je ntacyo mpora none ufasha wese ndamufasha nijoro kuko nta na kimwe cyo kubona ni simple tubona ntuje so au mimenilegeza ntona na ubu tumeshaanza kisimamo inabidi tunachoka sana tunachoka ina maana hata siku hizi siku 10 na kazi ya siku zote nikafanya kwa maana kwa ile time kwa kazi ndio sasa kisimamo mbega uwo bufisa makuru ya ntare vuga ati ntare ameze gute uwo bufisa makuru ya ntare bo je ko zara makuru ya ntare nibisanzwe kuyumva kuko ntare nzi neza yuko mwara mutwe mu maombi naragiye kumusaba baramunyima datera induru baranka rero sinzi icyo nari gukora buya nataye kwitahira ndamusigara rero yari gushikisha nakanya mimi musiniurize vraiment ntuzi iyo ntarari apana babazwa gusa cyane no kubona ntare bamutwenwe ya bintu kigira kandi ntare ni muislam muislamu na maombi wapi na wapi bihurira he none mutama wacu bandarasi ntara kimwe wavuga ati kugwera urya musi wavuga ati je ndakoze ikintu kugenda mukore ntari mu maombi aho yafunyaga hakitu kamangetengete bo jewe sinoja ngango mbeshe wallahi wakati wa toba huyu sumwanya gukora ibibi sumwanya ahubwo numwanya wo kwitunganya kwiyegereza uhoraho bikunde abasha twereke n'ibindi biri imbere inshallah ego rero no ngiga ko nsaba n'abantu bariko barakurikirana ikiganiro muko murangirisha namba barabonye cyaherutse hariya turi kumwe hariya kuri wa mama ngo idahigira ngo numusenzi ahubwo yaso numusenzi ahubwo no numushenzi kuko ntabwo niwafata umuntu ngo mushire mu cyumba cyawe
ngo kuramusengera kubera ikintu nshaka kuvuga ati ngo umuntu asengera umuntu gute umuntu asengera uwundi ivyo birabaho ko no muri Bibiliya canke muri Korana byanditse ko umuntu asengera uwundi none we kuvura abantu musengera ngo umusengere ijya ngo arayiwe siyo masengesho ijya ngo arayiwe niyo gutanga igitambo kuko bari baramutanze n'igitambo nk'umure mwarabyumvise sawa uje bari baramutanze igitambo rero nijya ngo arayigira ngo akire ategezwa kuba gutanga igitambo kugira ngo dusubize bya bintu byiwe bimwe bari bamugiriye turangire twobishira mu ngiro ico gitambo n'ubu ngo ndasubiyemo ngo masaba y'amafaranga muzana amafaranga nabati namworonka n'igice cya 5 miliyoni nkazibona ari 2.5 zitatu je no humiriza nkakora kuko nibindi naye nabikoze kuko kandi nabikoze atanu mu yanterereye none harugeza nterera je kuri ntare kugira ngo namuvure kugira ngo ntare mumubone hari bwiza nterera n'igikoroti caca rero byose rero nabikoze ndabikora ku mutima wanje mwiza wo gufashanya nongera ndabikora umuyisilamu mugenzi wanje ego sasa nico gituma avuga ati yuko binshaka ndamuvure ntare shaka ndamukure mu masengesho ko ari mu mizirima nico gituma cyo genda kumwiba kuya mama pasta je naho nivye ndibaza ko wamubajije yakubwiye Sindiko bonye ikiganiro twamaze gupostinga ujya uno munsi kwanza no munsi nyine niyo narinde yaciyenza ivi ntare murenda mukamuiba kamyamba waramunyikanye ntare nyaba byagenze gute ujya mu masangi gufurira ugaye mutundani ayupo kweli barira sikora ma esprit yagiye ujya munsi nyine ndahava cyangwa oya rero none hari imisi haciye vraiment ivyo bintu si jewe nta nibyo nzi ahubwo rero kumbwiye gucyo je ngiye gusubirayo haki ya Mungu umunsi mwumvise twakoze ibarahaja wallahi ujya mu manda mushigikira nice mbabarire ngushaze kumvugisha cyane ubu kwambwiye ko ntare yamubuze ntare mutaza hari je ngiye gusubirayo urabona ya mama yigengo ni mama maombi tuze turabere shetani resa na Mungu nkuko yavuze ngo je ndi shetani azocara ko je ndi shetani cyaye ko ndi mu mwuka lakini namwe nimwigirisha usanga ari wewe wamunyiga nice abo makuru ndahawe nawe ko yabuze sawa ntari byo narinzi habwe untumye kuzojya ejo canke hirya ejo je gusaba ntare kandi ntare bapana rubuya rubona ko ujya munsi naramuhetse ndamuhe banyene kubona yicaye yaje ndamubona hani naye kuja kumufotora kuboko tukagenda babwe ko twakweganye ndakunkwega n'abakwegana bati umuntu akari two turomba bariza ubusa sanzwe yigwari camba oblige kurekura je nagumye haja ndarambirwa bati umuntu kwadase ko mumurekaniye bire mu mahoro niyagira haba nibindi bintu batangire kunyikeka ko ari jeyo cyangwa ko ari je nabigize urumva nubu ko bigarutse mu misi ihetse ntare ubu nta uhari uze kuvuga yuko yoba ari jeyo nuba naramunyikanye cyangwa nuba namutwaye wowe umufise mta yamba namutwaye yamba namufise ntari namukugunda ari kumukwereka kuko nta bintu byatari birimo kugira ngo ubone ntare nawe umuntu asanzwe mwisi mu majambo makire we ntare nta office nta office ahubwo urakoze cyane kuma ayo makuru kumbwira neza ko ntare atari hari gusa mu murondere handi hari abandi baganga bari ngaha Aisha bande bose urashaka kumuza kurondererayo Aisha risemaga ilo neno ngo ranje ngo zogenda kumutora ntare hasi no hejuru ivi na pulemere aramurondeye ntare aramubuze nakujapo ko bandasaranikana lakini president usanga uri umufise tonyeshe basi oya je nawe mfise vraiment bakonzi banyinshi media ndengena ndababwiza ukuri ndabasubiriremo sawa jewe ntare gushikisana akanya sinza hari amakuru ndonsa ahubwo arandyoheye bambwira yuko ntare gushikisana akanya atari muri cya cyumba data cy'amafuti ngo ni cyumba cy'amahombe kandi ni cyumba cy'amafuti cyese cy'amahombe gute rero ko cyumba cy'amahombe yoba yabajanye gute uyo muntu yobaje kumutora ntari yobaciye hehe kandi hugaye nico gitanda kuvuga ati rebire ni bya wongo ile mahombe yakuwaki okay sawa ngoma ndaguhe message kanyuma kugira ngene kwa Aisha jo Aisha ndayisimagana weregene no karibi ni kabi mama je ndikora dasoto ndabarondera ugiye mu maposte yampaye ubu message ngo ndagushikarira ngo yeretswe aravuga ati yuko mutama banderasi mukuno kwezi utiyihanuye vuga ati ndarekuye byose ndahebye uzoba paralize uzogwara hamufuka imbere y'Imana vuga ati mana we je ndaje imbere zaho no ni message yantu byo ni bisanzwe cyane isi reka ndakubwiza ukuri je igene nimereye sawa je sintinya amajambo y'umuntu
ico kora ico nkora gusa je ntinya Imana yandemye. Yeretswe yavuze ubasha buki ataoneshwa aje ataoneshwa kwangu mimi aanze kwanza aoneshe penare yiko ubwo wangu yereki waje na yereki kwanza hiyo ntari hanyuma muce muza kumutora muce mubwira ni yari najije kumuzana c'est pourquoi uja jewe nzoba paralize niye kama utacha wewe ko banderas mutama banderas uranzi jewe urazo muriko muravugana wari we umuntu yeretse urazi wari we je maka kwitwa no wited one maka kwitwa asizwa mavuta apeti jewe yanaje kuvuga ngo yereki wanje ujya nivyo akora bya bisi byo nivyo amanyanga gute rero yo kwereki wanje aho yatuvugana kuri cameraman ayereki wanje hari wa ntara yagiye ntakahabura ico mucumva gute muwace ryo netera bwoba namba muriko murarondera aho mukura ntare ni mu murondere mutamubura ko je ntare ninasubirayo jewe nkasubirayo jewe mina yeye ule mu mama kama jina yake ni Imani Maria kama ni Ana Mani uja jenda muchakira neza nzomufata uko jamani ndabati nyereka ntare kandi apana bya bidi haje ntamukozeko ubu nzomufata urabona ko ndagufasha uresi ko ari kugera gushobora oya sikiliza nakwambia sisi sama Mungu mnakumbuka tuko mswaumu sawa umuntu wese sawa ule ni makafiri wanakuja la kachura bati Mungu aka mama nigapigia hata makofi kachura bati Mungu nisame nikamate mkono wangu ukamate kabisa usinyanyuke sawa ariko yeretswe kuri wewe ko mu mwanya zo kwa paralize none yeretswe kuri jewe yakubwiye aho ntarari bwira yakweretse ntare ari yeretswe ntare ariko ntare nyene gushika umuntu saha nawe ari wewe ndazi kubwi wawe uje kubaza mbe ntare ari hehe nawe ari wewe uza kubaza ati ntare munyereke ntare wamushize uwari wewe wese nk'ubago n'umuryango wewe ni wamenya yuko ntare atakiriyo muri ico cyumba cy'amwe wamushizemo nawe baramutera sawa saskere problem aje kwereka iwanje kamera miro kura byo bintu aje kwereka iwanje ngo demo akarimi ni kabi ngo ni yaye ngo wauzo bilahi minashetani roho musa urapanitse umenga wabitinye eka muto umenga wabitinye bandera bilahi minaposha urapanitse akarimi ni kabi warahisha nibo babati ko jenzo kora hasi naho jingenda mutore ntare rero arabuze arize kwahisha wewe rero nta uhari je wanje na uhari power like mtoto wako ndati kumukunda umwana wawe kama ntare aurana nimukose mtoto wangu oh yeah rahira yambuze je mbuzati ntare sije namutwaye wallahi basi sasa no shazibona hera naje ndahiri jambo mbuze bwati ntare sije namutwaye wallahi ndarahiye okay urumva da abakurunzi banyishimende amakuru two turaronka kujya mu mama wumve bisibiye amajambo yavuze na mutama wacu numvise amajambo avuze mama wacu Aisha nawe yavuga ati ngo yararivye uburozi ijambo yari yarivuze yuko ararisura avuga ati yuko jewe ntari nzokurana hasi no hejuru kugirane ndamutore ndabakunda cyane utarakora subscribe kuri channel yacu comment na share zirakenewe kuko ibintu kubiraba birateye ubwoba ndabakunda cyane Alexi izimetse kamera ndumiwe